Bepti long lip. Mai edisi songmaro da boru roi kuplai khlai je. Bari o boru roi kuplai khlai je. Edisi songmaro da boru muari o kuplai khlai je. Oi Bepti. Hambai sini media friend dong no. Tini hanya hai sing belai tong thomani bising tei sing tini hatong khajake lam songmani panda khlaika tini omo thaingkha gusamoni para jenta teisa bisi andaro tini oro tipramotha yakarui 10 family ni 22 butar hai borok tini sumai baksa join dekha agami dino IPF tini angni soke ni derengei bongna na apply khlaina bagai bongni chuba sumano bagai ang sakbai thaningai tai pati ningai bongno hambai janogo tai pati bana roi bongno lamsogo hambai angke age tipramotha party khlai pheu tipramotha party khlai bani bokhe teisung age osung tam nai bo pike doliriang bono bu phas khai rohaka mungse bunai pheiya tei bini pokhe bo paigoi tei sonjaimani tripura korbok ni ongoi emle bobo bono sung hamjagoi bot roi pas khai rohaka mungse bunai ya ta khaisung chini je korbok saidime chini parak kami ganarano pronab tripura kaisa candidate mangkha bono sung hamjagoi tarba sung bono kisa bo naituno chini pasapasi borong naikumo naigoi bo sadron block chairman tongmani bosi kisa misa oro samung rok mendu gana rok mata nai isolin rok beba khai rokha te omni bagoi sung hamjagoi tabo sung tabo 20 butar kau sung hamjagoi bono tabo sung bini oro phaikata haini bagoi belake hamja khasung bono sung bono je khabo kablai khainang nai sung ani kop